Jelasnya jelas. Tabbali tak pertanyaan ambil. Oh, maaf, Kak, promonya sudah habis. Baru-baru ini saya. Woi, kamu tak kena. Woi, boleh tambah beli. Ada yang bisa kami bantu? Buka beli telepon sekalian promonya. Mohon maaf, Kak, promonya sudah habis. Oh iya, Kak, kasih. Habis, Kak, dulu. Nah, kecil tak kecil ni. Tapi ada yang bisa saya bantu, Kak? Oke, varian yang apa? Karena varian yang itu ada tiga itu, pandan, keju, sama coklat. Rasa keju dua, satu coklat, satu pandan. Oh iya, tunggu saya totalkan, Dik. Ya, semuanya 60.000. Oh iya, Kak. Tunggu saya bungkuskan, Dik. Tapi, Kak. Iya. Woi, montang jenna. Apa macam tu tak terjadi? Hai. Campur nggak? Campur nggak promosi? Pada ni tu pule, campur tu ka aga ya? Iya. Kena apa dali, Kak? Hei, mata ni tak jenna. Campur promosi, Kak, iya. Iya, iya aga. Aja pusing, engke wali e, mege atas dinu e. Lo ka? Boleh mana sih ini, Kak? Ah, pite no. Pandang ya, apa? Pandang. Wah, mau campuri ka tu e? Teleponku, teleponku, weh. Weh, weh. Toga iko, musole, musole tona. Mual to anukku, ah. Aga tu? Anumu ga? Kelepokku itu, ah. Iko tong malah kelepokku, ah. Pe tolo manre, sebolokku mita ko. Mana? Sisa di bulu mita ko. Nah, itu makanya. Oh, mana pele? Bawin telepon. Kipe atau aku, eh? Oh no. Niga suruh mu terlambat udah. Wah, dia tu apa pole melli? Dia tu apa tawaku? Selalu tu nalalluki. Ah. Empai tu makkeda, alli ko mega-mega. Di pas moje. Empai tu makkeda, illo ko di mega-mega. Kepero due keleponge. Wah, simpanang itu, Bos. Dok diala. Boja tosa iye. Amaseng. Wah, deh, Bos. Alani, alani, Bos. Wah. Ini campur apa, campur apa? Iya, iya. Aku tu udah pasti. Anjir, mande telepon. Telepon. Tapi ini kena. Oh, dia kena? Iya. Kebetulan. Kakak mau selesai, Kak. Oke. Tamam. Bagi nih, apa kita tuh nih, ya? Tok. 20 matu. Kurang maju nih, kaki hijau. Pandan, coklat. Iga pale anukku e, ero tabungan akhiratku. Oh, ini. Oh, oke, jadi waktu ke bawah. Apa ni, Pak? Kaju itu. Wah, sibuk ladde ko jadi. Iya, sibuk apa sih, apa naik? Itu apa, Jona? Oh, iya, pale, hati-hati ko na. Pacap ya? Ya. Oke. Balik ya. Ya. Wah, agi ya? Kalaupun je. Itu bawai. Surah channel. Oh. Kalau tahu kamu. Gara-gara aja. Wow. Nah. Kempake. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aga mo rasana? Mappakku manre beppa bulu make rasana. Engka tona kalukunna, engka tona coklana, engka tona kacanna, kacang mentena. Pada silper kuinne. Kejunna to sia upoji. Pammula kering na lettu yase. Keju maneng. Rasa manis bercampur asin-asin. Poji ladde nya makkue. Maga tosi pale iko. Yo campa pale cobai. Ami jadi pisaumu. Engka kalukunna, engka okko yase, nappa engka topa golla cella'na. Mana tu yalo poji, khas ladde. Sudah infak hari ini. Aga senna iye? Anu, tabungang untuk menabung investasi akhirat. Okko taro dui e. Nappa untuk niga itu die? Untuk anak yatim, penghafal Al-Quran, sibawa duafa. Aga pe fungsina itu? Supaya istiqomah tauwe massedekka. Wedding ga yala tabungan pribadi tu? Wedding sa yala celengan pribadi. Gratis moga itu tabungan? Iya, gratis. Ilo bawang matu ko Surah Channel. Oke pale, mati pi alo millau. Allah. Bani teh. Merasa banyak. Bas, dulu na pale. Nah. Jangan lupa singgah di outlet kami di Jalan Dg. Mallomo atau di sebelah timur SMP 2 Pangkajene. Jangan lupa cobain ya, klepon atau onde-onde. Oke guys, dukung terus channel kami agar kami terus semangat memberikan konten-konten menarik dan lucu. Dan jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Nantikan video kami selanjutnya. Nih, boleh. Ayo dulu. Ya, kasih. Becana, Bu, becana, Pak. Cintaku, jadi putus tekanan gua. Pak, beca. Pak, beca, saya. Ini betulan sama dia. Cut, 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 cut.